S'ellu hè stancu, và à fà. Và à fà, chì faci? Pigliu u sole, và à fà. Sì li cunfinamenti, sì li vacanze. E vacanze, ùn sò micca vacanze, u cunfinamentu ùn hè micca vacanza, eh. Hè u to travagliu di cogliemi i panni. Oh là là, sì lazza, sempre, sempre lazza. Ùn facciu più nunda, và à fà. Và à fà, ellu hè stancu, faci li Ramadan, si li fatica, ouais, si li fatica. Cosa? U chì? U Ramadan? Tù, entru u cunfinamentu è u Ramadan, pigli u to tempu, eh? Ma i panni, ùn hè micca u me travagliu à mè, coglie i panni, eh? Faresti megliu di fammi un pocu di ménage, o l'affare ùn và più, aghju da chjamà a trevera, eh? Oh, ci hè tempu à fà li ménage, ci hè tempu à fà li ménage. È po, a prossima volta, o u prossimu cunfinamentu, ti n'andarai ind'è Margarita, chì m'hà lasciatu u Chantillon. Oh, quantu tù li briandi, Ghjaseppu, oh là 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 là. Pà u bè chì ti vogliu, fammi un pocu di ménage, perchè sinnò t'aghju da sciaccà un calciu in culu, và à fà. È và à fà, ellu hè stancu. Mi manghju frutta è fondu, và à fà, eh? M'hai buttatu u frigidaire. I panni l'aghju colti eiu, eh? Repose-toi, repose-toi. Allez, viens, le sole, cum'è và à fà.